una culebrita, amigos. Así es de que continuamos siempre llevándoles videitos cortitos de entretenimiento. Así es de que por acá todavía pues no he visualizado un conejo que ande aparte del que les quería mostrar a inicio de video. Pero posiblemente me encuentre con otro más por acá, amigos. Por acá es un camino bastante concurrido de personas, las cuales vienen a hacer ejercicio, caminando en bicicleta normal, en bicicleta eléctrica. Pero pasan muchas personas por este camino, el cual pues si hay algún animalito por acá cerca se asusta rápidamente y se mueve hacia lo más profundo de acá de este bosque, amigos. Así es de que bueno, vamos a continuar. Por acá creo que se ve un poco más. Sí. Estoy escuchando por acá un sonido de agua, amigos, el cual puede ser una cascadita que esté por ahí. Ajá. Exactamente, amigos. Y está, híjole, está bastante grande. Nada más que hay muchos árboles por acá. Aunque todavía se puede mostrar un poquito, no al 100%, pero se las voy a medio mostrar ahí, amigos. Pero ya cuando los árboles les crezca todo lo que son las hojitas, no se va a poder ver allá al fondo. Vaya, por ahí está, ahí. Le voy a dar ahí un acercamiento. Híjole, pero no se ve muy bien, amigos, pero podemos ahí notar el agua que está cayendo de esa altura hasta allá la parte baja. Todo ahí está la cascada. Ahí está. Desde la parte alta, desde por ahí, ajá, allá, a mediación casi de la pantalla, ahí se lo voy a poner. Desde esa parte alta, tiene de barato unos 15 metros quizás. Por ahí, unos 15 metros. Hasta allá abajo, amigos. Vean ahí. Por aquí estamos en otro ángulo, creo que por acá se puede notar mejor. Vean ahí la caída hasta allá abajo. Ajá. Muy bonito. Así es de que bueno, vamos a continuar hacia otro extremo, amigos. Así es de que ya les mostré por ahí lo que es una bonita cascada. Y por el momento el sol se nos ha ocultado, amigos. Hay unas nubes con presencia de agua ahí, el cual no se descarta de que posiblemente se nos venga la lluvia. Así es de que bueno, los vamos a ir dejando, amigos, acá con este pequeño videito. Acá en la naturaleza, vamos a ver en qué lugar los vamos a dejar por acá. Así es de que saluditos y será hasta el próximo videito, amigos.